Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Minecraft bu kodisinde MCP haritası yani parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. Bugün onları kimsecikler yok. Zaten öyle haritalarda kimse olmuyor. Şimdi welcome to Super Parkour'a challenge MCP. Welcome to yani hoş geldin Süper Parkur Challenge MCP'ye parkur meyveye ve falan filan arkadaşlar. Oyunu şeyde oynatıyordu. Biliyordum şu Easy'de oynatıyor. Zaten her yerde bu keklerden var. Ben buraya böyle yaparım ki abi. Bu chestlerden de elmas çıkıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi elmas çıktı. Bu arada ses kayması yok. Ben geç tepki veriyorum. Tamam. Şöyle tam güzel. Tam şuradaki elması da alalım. Tamam. Ses kayması yok. Ben geç tepki veriyorum. Evet. Güzel. Tamam. Güzel arkadaşlar, şu anda güzel ilerliyoruz. Şimdi hop, ben buraya pek iyi yapamıyorum. Ananı satayım. Bu arada arkadaşlar yeni kalktım. Pek fazla bağıramıyorum. Ananı satayım. Pek fazla bağıramıyorum dediğim gibi. Oğlum acıktım bayağı. Şu kekleri ye. Peaceful'da mı oynasak lan? Ananı satayım. Oradan nereye gideceğiz? Anladım. Tamam. Anladım. Bak şimdi. Şöyle. Ananı satayım. Onu yapamıyorum işte. Yapamıyorum. Öleceğim. Bunu arkadaşlar Peaceful'da oynayalım, yoksa öleceğim ben. Bekleyin. Tamam, arkadan ses geliyor, kusura bakmayın. Vallahi yeni kalktım arkadaşlar, uykusuzum. Bakın şimdi böyle gittik ya. Gittik. Hop, gittik. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum ben eskiden bunu yapıyordum vallahi. Bak vallahi yapıyordum. Ananı satayım, buna çok gıcık oldum valla. Yani bu arada arkadaşlar hani PvP kanalıma abone olursanız beni çok edersiniz. Viper oyuncu tiri. Öyle arkadaşlar. Çok edersiniz beni. Hop, tamam. Yani anlatılmayacak derecede çok mutlu edersiniz. Evet, güzel. Tamam. Tamam. Burada onu satayım. Burada ne yapacağız be? Onu tamam. Onu satayım. Oğlum buna nasıl geçeceğiz biz? What the fuck? İşte arkadaşlar Viper oyuncu TR'ye abone olursanız sevinirim. Viper oyuncu TR arkadaşlar, abone olursanız sevinirim. Bu arada ilk başta bu baklarını ben şurada bulmuştum arkadaşlar. Şu ilk başta başladığımız yer var ya, oradan bulmuştum. Hatta şöyle atalım ama benim işimize yarar sanırım. Acaba MCP Master'dan mı girsem arkadaşlar? Neden diye söylerseniz arkadaşlar, çünkü hani baksanıza, hani bir spam pointimiz falan olsun. Yapamıyoruz böyle abi. Çok zor. Yapamıyoruz.
Ona satayım. Arkadaşlar ben bir tane MCP Master'dan girip geleyim mi? Bilmiyorum, neyse. Böyle yaparız. Olmadı buraya yapamayız. Sonraki bölüme saklarız. Ana satayım, bir parkur bu kadar mı olur ya? Bekleyin, Windows 10'a geçeceğim. Bekleyin. Neyse ya, boş verin. Üşendim. Vallahi üşendim. Abi parkurun bu kadar olmaz ki. Hadi abi. Abi vallahi bağıramıyorum da sabah. Bir şey demiyorum. Bir şey desem zaten bir şey derim. Çok mantıklı. Oğlum yatayım şurada, Allah aşkına yoruldum şurada, yat bir ya. Oh, bacaklarımızı uzattık sonra. Oh. Vallahi çok uykum varmış. Niye kalktık ya, sabah mı oldu? Ne çabuk sabah oldu. Arkadaşlar bu kanalda kesinlikle film değildir. Hatta arkadaşlar size de göstereceğim. Hani By Pro önce Thierry'e Hunger Games videosu çektim. Onu da göndereceğim bugün. Bundan sonra mı gönderirim? Önce mi gönderirim bilmiyorum. Sanırım sonra gönderiyorum arkadaşlar. Yani o kanalı açma sebebim prim değildi arkadaşlar. Hatta bunu orada bahsedeyim. Hunger Games'te bahsetmeyeyim. İşte arkadaşlar bazı tartışmazlıklar çıktı. O yüzden kanalı bırakmaya karar verdim. Ama belki de geri döndürürüm diye. Ama kesinlikle prim değil arkadaşlar. Yani prim yani ben prim neden yapayım abi? O yüzden arkadaşlar yani tartışmazlıklar çıktı. Kanalı bırakıyorum dedim. Sonra arkadaşlar ben MCP kanalı kurmak istedim. Yani böyle haritaları çeken, Adventure haritaları gibi çeken MCP kanalı MCP kanalı kurmak isterim. Hem böyle PvP kanalımdan hem de MCP kanalımdan şey yapmak isterim. Adı ne? MCP kanalı ve PvP kanalından devam etmeyi isterim. Zaten en baştan MCP kanalı açmak istemedim. Ananı satayım, konuşamadım. Abi yok öylesi ya, konuşamadım. Yani PvP kanalı ve MCP kanalı açmak yani en baştan yeni bir MCP kanalı atmak istemedim. Uğur Bartu'da bildiğiniz üzere yani bu kanal kasar ana satayım MCP kanalıdır arkadaşlar. Hem bunda da abone olduğu için arkadaşlar ben şeye yaptım. Yani kanalı resetlemezse geri dönmeye şey yaptım. Adı ne? Geri dönmeye karar verdim. Bu benim için daha iyi oldu. Ama kesinlikle prim değildi arkadaşlar. Kesinlikle yani prim de ona katkısız orospu çocuğu, yani bir şey demiyorum, prim değil arkadaşlar. Prim değildi öyle. Neyse biz de şuraya geçebilirsek var ya. Neyse arkadaşlar, bu da son deneyim. Bunu da geçemezsek artık videoyu kapatıyorum. Aynen arkadaşlar. Bir videonun da sonra gelelim. MCP Master'da giderim büyük ihtimalle şeye. Videonun da sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi ve like yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay. Tamam, bay bay.